Mes chers fidèles, vous qui me suivez avec un cœur ouvert et une âme assoiffée de vérité, écoutez bien. Imaginez un seul jour où le vacarme du monde n'atteint plus votre esprit, ni le bruit des autres, ni celui qui gronde en vous. Dans la sagesse de nos ancêtres, le silence n'est pas un vide. C'est le baobab sacré qui enracine le guerrier intérieur. C'est là que naît la vraie force. Bonjour à tous. Aujourd'hui, comme un griot ancien, je vais vous transmettre ces enseignements ancestraux revisités par la maîtrise de soi. Restez attentifs, mes frères et sœurs, car ce qui suit va transformer votre vie. Voici les 15 habitudes ancestrales pour faire du silence votre plus grande puissance. Habitude 1. Pratiquez le jeûne volontaire des paroles. Mes chers fidèles, dans la grande tradition de nos ancêtres africains, la parole est sacrée comme l'eau du puits. On ne la gaspille pas. Le jeûne volontaire des paroles est l'arme première du guerrier intérieur. Choisissez un matin ou une journée entière où vous ne parlez que lorsque c'est absolument nécessaire. Pas de bavardage, pas d'opinion gratuite, pas de remplissage du vide. Quand vous vous taisez volontairement, vous devenez comme le baobab, immobile en apparence, mais profondément enraciné. Vous entendez alors ce que les autres ne perçoivent plus, vos propres peurs, vos désirs cachés, la vérité derrière les masques. Nos anciens sages passaient des jours en silence dans la brousse pour purifier leur esprit. Aujourd'hui encore, cette pratique vous libère de l'esclavage de la réaction impulsive. Vous remarquerez que le monde devient plus bruyant à l'intérieur. L'anxiété monte. C'est normal. Restez. Ne fuyez pas. C'est dans ce feu que l'or de votre caractère se forge. Quand vous reprendrez la parole, elle portera le poids de l'ancêtre, claire, puissante, rare. Les gens vous écouteront différemment. Votre présence seule deviendra enseignement. Commencez cette semaine, un matin seulement. Dites à votre famille, « Aujourd'hui, je marche avec le silence des anciens. » Et observez. La paix qui naîtra en vous sera votre première victoire. Sagesse ancestrale. La parole est comme la fumée. Une fois sortie, on ne peut plus la rattraper. Le sage parle peu et écoute beaucoup. Proverbe Peul. Habitude 2. Effectuez le renvoi quotidien du tribunal intérieur. Chaque soir, avant que la nuit n'enveloppe votre corps, asseyez-vous en silence, mes frères et sœurs. Laissez les pensées défiler comme des plaideurs devant le chef de village. Regret, culpabilité, colère, peur. Tous viennent réclamer votre attention. Puis, avec l'autorité calme de l'ancêtre, prononcez intérieurement ce mot puissant. Renvoyez. Pas avec violence, mais avec la fermeté d'un roi qui connaît sa valeur. Vous n'êtes pas vos pensées, vous êtes le juge. Dans la sagesse africaine, on enseigne que l'esprit non maîtrisé est comme une hyène affamée qui dévore son propre propriétaire. Ce rituel du soir est votre lance. Vous reconnaissez la pensée, vous la nommez, puis vous la libérez. J'aurais dû renvoyer. Ils m'ont manqué de respect. Renvoyer. Et si demain, renvoyer. Au fil des jours, votre sommeil devient plus profond, votre réveil plus léger. Vous cessez de traîner le poids des batailles déjà perdues. Vous entrez dans le repos comme un guerrier qui a rangé ses armes. Cette pratique vous apprend la plus grande liberté, celle de ne plus être prisonnier de votre propre esprit. Sagesse ancestrale, ne laisse pas hier dormir dans ton lit avec toi. Proverbe africain traditionnel. Habitude 3. Observez les autres sans murmure intérieur. La vraie vision vient du silence du cœur. Pendant une heure complète, regardez les gens sans les juger, sans les commenter mentalement, sans écrire leur histoire. Juste observer leur regard, leur respiration, leurs mains, leur silence. Nos anciens griots disaient « Celui qui parle dans sa tête n'entend jamais l'âme de l'autre ». Quand vous cessez le bavardage intérieur, vous développez l'œil de l'ancêtre. Vous voyez la douleur derrière la colère, la peur derrière l'arrogance, la fatigue derrière le sourire forcé. Cette pratique dissout l'ego. Vous arrêtez de vivre dans le roman que votre mental écrit sur les autres. Vous devenez présence pure. Et dans cette présence, l'empathie naît naturellement. Les conflits diminuent parce que vous réagissez moins.
vous comprenez davantage. Essayez aujourd'hui. Dans le bus, au marché, en famille, quand votre esprit commence à murmurer « Il est arrogant », dites doucement « Silence, mon fils, regarde seulement ». Vous découvrirez un monde plus doux, plus vrai, plus humain. C'est là que commence la sagesse relationnelle profonde. Sagesse ancestrale. Avant de juger l'arbre, observe ses racines. Proverbe bantou. Habitude 4. Levez-vous avant le monde, sans aucune entrée extérieure. Le matin est le moment le plus sacré. Avant que le soleil ne soit haut, avant que les téléphones ne crient, avant que le monde ne vous réclame, offrez 30 minutes à votre esprit vierge. Pas de notifications, pas de musique, pas de nouvelles. Juste vous et votre souffle. Nos ancêtres saluaient l'aube en silence pour s'aligner avec les forces invisibles. Faites pareil. Asseyez-vous, marchez lentement, étirez votre corps, écoutez votre cœur. C'est dans ce silence matinal que vous rencontrez votre véritable identité, avant que le monde ne vous colle ses masques. Le reste de la journée devient différent. Vous portez une armure de calme. Les provocations glissent sur vous comme l'eau sur la feuille de bananier. Vous réagissez avec dignité au lieu de réagir par habitude. Ce rituel vous rappelle que vous n'êtes pas un esclave du bruit moderne. Vous êtes un fils ou une fille des anciens, capable de commencer chaque jour en souverain de votre royaume intérieur. Commencez demain. Votre vie changera de rythme. Sagesse ancestrale. Celui qui salue l'aube en silence reçoit la bénédiction du jour. Proverbe du Mali. Habitude 5. Posez-vous une seule grande question au réveil. Une seule question, mes fidèles, pas 10. Une seule qui transperce l'âme. Exemple. Qu'est-ce qui pourrait tester ma paix aujourd'hui? Et comment resterai-je enraciné comme le baobab? Posez-la dans le silence du matin. Laissez-la vivre en vous toute la journée. Elle deviendra votre boussole. Quand la tempête arrive, elle revient. Comment je reste enraciné? Et vous trouvez la force. Dans la tradition africaine, le guerrier ne part jamais au combat sans une parole de pouvoir. Cette question est votre parole. Elle vous rend proactif au lieu de réactif. Elle transforme les obstacles en terrain d'entraînement pour votre esprit. Choisissez votre question chaque matin avec intention. Écrivez-la si nécessaire. Portez-la comme un talisman invisible. Au fil du temps, vous deviendrez cette question vivante, calme, centrée, inébranlable. C'est ainsi que les grands hommes et femmes de notre histoire ont construit leur légende. Sagesse ancestrale. Demande-toi chaque matin où tu veux planter tes pieds avant de marcher. Proverbe zoulou. Habitude 6. Prenez un repas en silence total. Choisissez un repas par jour et transformez-le en cérémonie sacrée. Pas de téléphone, pas de conversation, pas de distraction. Juste vous, la nourriture et la gratitude. Mâchez lentement. Goûtez vraiment. Remerciez la terre, le soleil, la pluie, les mains qui ont cultivé. Dans nos villages ancestraux, manger était un acte spirituel. Nous avons perdu cela. Ce silence pendant le repas calme votre système nerveux, développe votre présence et vous reconnecte à votre corps. Vous découvrez la faim mentale que vous nourrissiez avec du bruit. Et vous apprenez à la laisser mourir de faim. Un repas silencieux par jour devient votre ancre. Un moment où le monde s'arrête et où vous vous rappelez que la paix n'est pas quelque chose à chercher, elle est déjà là, dans l'instant présent, quand on cesse de la fuir. Sagesse ancestrale. Quand tu manges, parle à la nourriture, pas aux hommes. Sagesse traditionnelle d'Afrique de l'Ouest. Habitude 7. Choisissez une phrase sacrée et portez-la en silence toute la journée. Chaque matin, sélectionnez une vérité courte et puissante. Je lâche prise. J'ai tout ce qu'il me faut. Je réponds avec calme. Portez-la dans votre cœur comme un griot porte son chant. Répétez-la intérieurement quand la vie teste votre paix. Cette phrase devient votre bouclier invisible. Personne ne la voit, mais tout le monde ressent sa force à travers vous. Nos ancêtres utilisaient des incantations et des proverbes pour garder l'esprit fort. Cette pratique moderne est la même médecine. Elle reprogramme votre subconscient. Au fil des semaines, vous devenez cette phrase vivante. Choisissez-la avec soin. Écrivez-la. Portez-la.
Elle vous gardera centré quand tout autour de vous s'agite. C'est la puissance silencieuse du sage. Sagesse ancestrale. Une seule parole bien gardée dans le cœur vaut 1000 prononcées. Proverbe sénégalais. Habitude 8. Comparez-vous uniquement à la nature, jamais aux hommes. Arrêtez de mesurer votre vie au succès bruyant des autres. Asseyez-vous près d'un arbre, d'une rivière ou d'un rocher. Observez. Le baobab ne crie pas sa grandeur, il la vit. La rivière ne demande pas la permission pour couler. Comparez-vous à eux. Êtes-vous aussi patient, aussi résilient, aussi aligné avec votre nature profonde? Cette comparaison silencieuse guérit l'envie et l'insécurité. La sagesse africaine nous apprend à vivre en harmonie avec la nature, pas en compétition avec les hommes. Dans ce silence contemplatif, l'anxiété se dissout. Vous comprenez que votre chemin est unique, comme chaque arbre de la forêt. Prenez 10 minutes par jour. Laissez la nature vous enseigner. Vous reviendrez plus humble, plus fort, plus en paix. Sagesse ancestrale. Regarde le baobab. Il ne jalouse pas le palmier. Il grandit à son rythme. Proverbe burkinabé. Habitude 9. Transformez vos colères en dialogues intérieurs. Quand la colère monte, ne l'expulsez pas. Tournez-vous vers elle et demandez « Que protèges-tu » Écoutez comme un père écoute son enfant effrayé. Cette pratique ancestrale transforme l'émotion brute en sagesse. Vous cessez d'être esclave de vos réactions. Vous devenez le maître. Dans la tradition africaine, le guerrier parle à ses esprits intérieurs avant de brandir la lance. Faites de même. La colère n'est pas votre ennemi, c'est un messager. Quand vous l'écoutez en silence, elle perd son pouvoir destructeur et vous offre sa force. Pratiquez cela. Votre vie relationnelle et votre paix intérieure s'élèveront à un niveau supérieur. Sagesse ancestrale. Avant de frapper avec la main, parle avec le cœur. Proverbe Maasai. Habitude 10. Faites l'audit du bruit une fois par semaine. Une fois par semaine, dans le silence total, listez tout ce qui vole votre paix. Notifications, conversations inutiles, pensées toxiques, relations drainantes. Classez par degré de perturbation. Puis supprimez, limitez, protégez. Votre esprit est un village sacré. Vous devez en être le gardien vigilant. Cette pratique vous rend conscient de ce que vous tolériez autrefois. Les anciens savaient que la clarté naît de la soustraction, pas seulement de l'ajout. Faites cet audit avec honnêteté. Votre vie deviendra plus légère, plus puissante, plus alignée avec votre destinée. Sagesse ancestrale. Le sage enlève les mauvaises herbes avant qu'elles n'étouffent le mil. Proverbe wolof. Habitude 11. Pratiquez le service silencieux. Faites une bonne action chaque semaine sans que personne ne le sache. Aidez sans attendre de merci, donnez sans témoin. Le vrai don est invisible, comme la pluie qui nourrit la terre la nuit. Cette pratique purifie votre ego et renforce votre caractère. Vous devenez grand sans avoir besoin d'être vu. C'est la marque des grands esprits de notre histoire. Sagesse ancestrale. Le véritable chef donne sans tambour ni trompette. Proverbe africain traditionnel. Habitude 12. Créez votre heure sanctuaire. 1 heure par semaine où vous êtes injoignable. Pas de but, juste être. Laissez les pensées venir et repartir comme des nuages. C'est votre retour à la source. Dans cette heure, vous rechargez votre esprit comme nos ancêtres le faisaient dans la brousse sacrée. Vous en ressortirez plus clair, plus fort, plus sage. Sagesse ancestrale. L'arbre qui veut grandir doit parfois rester seul dans le silence. Proverbe congolais. Habitude 13. Laissez le souffle remplacer les mots. Avant de répondre, inspirez profondément. Ce souffle est votre ancêtre qui vous dit « calme-toi ». Il crée l'espace entre la provocation et la réponse. Maîtrisez ce souffle et vous maîtriserez votre vie. Sagesse ancestrale. Entre la provocation et la réponse, il y a le souffle du Créateur. Sagesse ancestrale africaine. Habitude 14. Mémorisez une seule phrase de sagesse en silence. Chaque semaine, une phrase profonde répétée dans le silence de votre cœur. Elle deviendra partie de vous, comme une graine qui devient arbre. Sagesse ancestrale. Ce que tu répètes en silence devient ta chair et tes os. Proverbe éthiopien. Habitude 15.
Pratiquez le silence de la mort chaque soir. Demandez-vous chaque soir, si c'était ma dernière nuit, ai-je vécu avec dignité et silence intérieur? Cette conscience de la finitude purifie l'âme et donne du poids à chaque jour. C'est le plus grand enseignement de nos ancêtres. Sagesse ancestrale. Vis chaque jour comme si tu devais mourir demain, et parle comme si tu devais vivre éternellement. Sagesse ancestrale africaine. Mes fidèles, ces 15 habitudes sont votre héritage. Pratiquez-les avec constance, et vous deviendrez inatteignables. Que la sagesse des anciens vous accompagne. Abonnez-vous, activez la cloche et partagez cette lumière. À bientôt pour la suite.